Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Terus semangat mandum aneuk bansa lôn, meusidroe meuiman, saling peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang tinggai di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, di perantauan pat mantong. Alhamdulillah, uroe nyoe ulôn tuan sangat bahagia dan bangga meurumpok gurée ulôn tuan nyang ka treb that meusen lôn meurumpok ngon gurée Teungku Abdul Aziz, salah sidroe dai kondang Aceh yang sangat terkenal dengan ceramah Gut-gut Panyang Ku. Belum ku? Panyang mata. Panyang mata. Ipo? Jiôh-jiôh. Kemudian? Ipiôh Gampông Jawa. Masya Allah, luar biasa. Jadi, nyoe keuh sidroe gurée ulôn tuan nyang kamoe sabe na cit meukomunikasi lewat telepon, membicarakan tentang masalah. Dan gurée, lagée nyang gurée teupeue seulama nyoe, ulôn tuan hana peue-peue lôn angkat keumbali persoalan Aceh, bahwa setelah terjadi MoU Helsinki, berarti nyoe saboh fase nyang terburuk sejak na Aceh. Karena perang panyang, kurban bangsa tu lagée sia-sia. Karena ending hasil daripada perjuangan lagée nyoe rupa, malah kondisi Aceh sangat terburuk yang terjadi di nyoe. Hana saboh kejelasan, hana saboh kepastian. Nyoe keuh nyang peureulée ulôn sharing, ulôn lakée pendapat secara langsung. Walaupun seulama nyoe ka sering ka dua haba. Nyoe na keuh nyang mungkin lôn serahkan bak gurée. Peue na peusan ateueh reuncana geutanyoe akan tagerakkan keukuatan rakyat untuk mempertegas, untuk memperjelas, untuk melanjutkan perjuangan nyoe harus lagée cita-cita bangsa. Nyoe akan talakukan gerakan nyoe di Pidie sebagai simbol bangsa Aceh bersatu, sebagai simbol bangsa Aceh kembali berjuang, sebagai simbol bangsa Aceh meusaboh droe ban sisab lagée droe. Nyan keuh nyang teungoh geutanyoe lakukan, kuat dan nyoe kamoe serahkan bak gurée. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita ucapkan puja dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Azza wa Jalla. Karena dengan keizinan Allah lah, bak uroe nyang berbahagia nyoe, Allah neupeurumpok ulôn tuan dengan sahabat lôn tuan nyang jiôh that-that, nyang beureukan lam lumpo lôn tuan. Uroe nyoe hana lôn tuan lagée ka trok di hadapan lôn tuan, Teungku Syekh Usman, ataupun Usman nyoe adalah sidroe mantan TIDI jameun teuingat lôn tuan, ayah beliau. Ya. Meurumpok lôn tuan bak uroe nyang berbahagia nyoe. Dalam rangka silaturahmi, karena lôn tuan geudeungoe-deungoe di luwa lôn sibagoe dai Aceh. Dai Aceh nyoe lôn tuan memperingati Maulid. Cuma di dalam memperingati Maulid Ayahanda tadi terdapat dalam kitab Al-Quran, di dalam hadis-hadis Rasulullah, terdapat terkait dengan nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh. Dan ketika lôn tuan buat baca buku-buku sejarah, Aceh nyoe lhée droe ureuëng sagai po Aceh, po nanggroe Aceh. Yang pertama tuanku adalah sultan. Yang kedua teungku, raja. Yang keulhée yang mulia teungku. Meunyoe tuanku adalah sultan nyang geupeuduek lé ulama, tinggal di Kutaraja. Mungkin meunyoe teungku nyan adalah raja di setiap kabupaten. Lé ureuëng nyoe dua droe geucok peunutoh bak ulama. Peureuntoh peutama geucok lé ulama geuseurahkan bak Teungku Chik sidroe Syekh Muhammad Sama. Nyang geulantoe Muhammad Daud Syah ka na mantong ubit. Sinan peureuntoh. Maka keutika Teungku tanyong Aceh jinoe kiban ka, lôn keuneuk jaweueb, hana tu'oh jaweueb, sabab wajah-wajah beuliau nyan hana pernah takalon. Cuma ateueh baca sejarah-sejarah nyoe, nyoe payah takeumbalikan pada lhèe droe ureueng nyan. Lhèe droe ureueng nyan. Akan takeumbalikan, tapuwoe lom keumbali sejarah. Jangankan adat istiadat agama, nama-nama saja telah berubah. Antara laén di Pidie saboh rot geuwoe Iskandar Muda na saboh lorong geuboh nan Lorong Syarif. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani. Jinoe ka ibalek nan lorong nyan Lorong Ceurapée. Geuboh nan lé ulama jameun Gunong Geurutée. Jinoe ibalek nan Gunong Guru Geuthée, ibalek nan Geurutée. Jangankan agama, nama-nama mantong nyang geuboh lé ulama ka abéh balek-balek. Ka abéh balek-balek. Kenapa kon? Mungkin peumimpin-peumimpin geutanyoe nyoe nyang walaupun beliau sekuat naga untuk geupeugöt nanggroe Aceh, mungkin sejarah-sejarah ureueng nyan kureueng paham. Jadi, tanyoe untuk göt Aceh keumbali, tapiléh peumimpin-peumimpin geutanyoe ka akan datang nyang muphom teuntang hai Aceh. Beurmusyawarah lah deungon ulama. Nyan peurtama sekali. Teuntang laén adat istiadat di Aceh le that ka gadôh hana lé. Bèk lé takheun agama, buleuen-buleuen Aceh mantong hana lé. Hana lé buleuen Aceh. Kalender-kalender Aceh mantong Aceh hana lé, keuneuk Aceh tato buleuen-buleuen Aceh dari sampai Aceh hana lé. Jadi ulôn tuan selaku dai Aceh nyoe keuneuk peumukakan habéh-habésan mungkin hana keuteumeusyawara. Cuma pakon nanggroe Aceh nyoe geutanyoe ka lagèe nyoe. Ulôn tuan teuingat watèe pemilu pertama, periode pertama, tanyoe lagèe nyoe peudeuh layang teuma ngieng ateueh. PA, Partai Aceh teuma ngieng ateueh, kuasai tanyoe DPR. Sehingga periode kedua menurun, menurun, menurun sampai ka gadôh. Padahai layang geutanyoe teuma ngieng ateueh, teuka layang laén dicet keuneuk layang geutanyoe. Sehingga layang tanyoe ka meukèe-kèe nyan hai taplôh lé. Taplôh punca nyan ilèe. Cuma mudah-mudahan mungkin teumpat tateumanyong-teumanyong nyoe le that-that ureueng di Aceh mantong di luwa. Nyoe di Aceh-Aceh nyoe ureueng ahli-ahli sejarah that ka geuwoe bak Allah. Teumasok Rahman Kaul, Ismail Yaakob, ahli Aceh, nyoe ahli sejarah Aceh. Le that gurèe-gurèe ureueng nyoe mantong di luwa teumpat tateumanyong nyoe ureueng nyang taduek pakat dan pakat teuntang Aceh. Urasa meunan. Dan le ulama-ulama mantong hana pernah tadekati untuk tamusyawarah teuntang hai Aceh. Nyan mungkin bak lôn tuan seupintas kana meurumpok, kira tiba-tiba ngon sahabat lôn tuan Teungku Syeki, yang mudah-mudahan mungkin akan uroe-uroe akan taduek kembali. Ya, mungkin nyan bak lôn tuan. Yo, Gurèe. Ya. Tapi nyoe memang sejarah yang Gurèe sampaikan sangat luar biasa, mantap. Ya. Dan memang lagèe nyan silsilah sejarah yang masa lalu. Jadi, ulôn bacut, ulôn keuneuk peusampoe, nyoe takeumbali bak perdamaian. Ya, perdamaian. Perdamaian MoU nyoe, nyang beupeugah nyoe hana lazim. Ya. Nyoe kemudian sungguh-sungguh perdamaian nyoe menang. Ya. Tapi nyoe kehancuran. Kiban solusi yang harus talakukan uroe nyoe, ketika banmandum ka lheueh tajôk, tidak sapo. Partai ka lheueh tajôk, dikuasai maksimal kursi. Ya. Dengan gubernur peugah ureueng droe. Ya. Dengan wakil mantan panglima. Ya. Dan seterusnya. Ka lheueh tajôk juga sapo, dari Irwandi, Doktor Jenny, Muzakir Manaf, ya, dan Nazaruddin. Tapi ternyata proses hana perubahan yang diharapkan. Ya. Malah berarti tambah kacau, artinya MoU Helsinki ini kembali kepada hukum RI di Aceh. NKRI berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyoe real terjadi. Artinya, perjuangan panjang, berarti nyoe hana lé lagèe tujuan untuk mengurus keudroe dengan hukum droe. Nah, peue keuh memang jeuet lagèe nyan gurèe, atau memang harus tamita solusi laén? Nah, dan kamoe ingin menggerakkan kekuatan rakyat untuk mempertegas persoalan nyoe, taserahkan bak rakyat dan taserahkan ulama. Kiban pendapat? Menurut pendapat lôn tuan, secara hukum ada nama perdamaian. Makna perdamaian, ngui pulang utang bayeue. Ngui pulang utang bayeue. Utang bayeue. Jadi hak nyoe perjanjian harus nyang ka geusepakati kedua belah pihak harus diselesaikan. Buah utang. Makna daripada perdamaian, ngui pulang utang bayeue. Nyan makna jih. Cuman peue ka geubayeue atawa ka geupulang lôn tuan hana that muphom. Teuma pemimpin-pemimpin geutanyoe nyang ka geuék keunoe, alhamdulillah, tanyoe syukur cit geuteumeung duek pemimpin lé ureuëng geutanyoe karena hasil gerakan beliau leulah lam ukeue. Beliau-beliau nyan ingin belajar di Aceh. Ingin belajar. Mungkin ka lheueh geuduek dua boh, dua boh, dua boh, alhamdulillah. Tapi keuhasilan jih mungkin sangat datar. Hana sesuai dengan perjanjian. Maka mudah-mudahan sama-sama kita gaduh kembali dan pilih pemimpin Aceh yang betul-betul yang geutu'oh tentang Aceh. Ya, sama-sama. Itu dah peugah Aceh, kembalikan Aceh, martabat Aceh sebagaimana awal. Ya. Sebab Aceh ini cukup that-that bermartabat, saling menghormati. Nah, jadi jinoe lôn kalon bahkan kadang-kadang adak taboh wali nanggroe wapi, ka keu di wali keudroe, di masyarakat keudroe, hana sampurna leupah titik temu nyang hasil-hasil nyang tadeungoe jinoe. Rupanya hana tapeugah keuleumahan daripada wali, mungkin pun ada hambatan-hambatan kadang beliau hana kerjakan. Nyan akan taselidiki di jinoe sama untuk taperbaiki kembali. Ya. Le that mantong ureuëng di luwa nyang leubeh muphom teuntang hai Aceh nyang hana mungkin golom buwoe keunoe lôn tuan tong pernah dua langkah cit keudeh. Cuma lôn deungoe-deungoe berita mantong, insya Allah. Cuma nyang jadi masalah ini, Gurée, nyoe kan berlarut-larut. Ya. Na dua boh pemahaman. Ya. Nyang saboh paham bahwa deungon na MoU sendiri, berarti di sinan geutanyoe na hak untuk menuntut kemerdekaan. Ya. Dan di sinan mantong na, berarti simbol negara na bendera. Ternyata 18 thôn nyan hana. Ya. Dan lôn sering lôn sampaikan, hana saboh nanggroe gurée na dua boh simbol negara, yaitu bendera na saboh nanggroe na hana. Dan dalam saboh nanggroe hana dua konstitusi. Berarti saboh konstitusi. Jadi nyang lôn keuneuk tegas lôn nyoe, peu kheueh MoU Helsinki nyoe mantong menuntut merdeka atau hana? Oleh ureuëng-ureuëng nyoe nyang lôn peugah seperti Malik, nyang Muzakir Manaf nyan, sabe jipeubloe produk seakan-akan MoU nyoe mantong na merdeka. Maka kamoe dan geutanyoe rakyat akan tagerakkan kekuatan rakyat untuk mempertegaskan bahwa MoU Helsinki nyan menyerah, hana merdeka. Berarti kembali kepada NKRI. Ya. Meunyoe memang ingin membangun Aceh, berarti lewat NKRI. Lewat NKRI. Bukan lagi lewat negara Aceh. Ya, ya. Meunyoe nyoe terjadi, berarti perjuangan kurban bangsa nyang meuploh ribée, berarti jeuet takheun nyan sia-sia. Nyoe kiban gurée pendapat gurée? Lôn ulang bacut teuntang hai bendera, bendera bintang buleuen. Sebenarnya kan bukan milik ureuëng GAM. Milik seluruh bangsa Aceh, seluruh partai yang ada di Aceh. Jadi bék salah paham lôn, serasa-rasa bintang buleuen nyoe ata ureuëng GAM, ata ureuëng Aceh. Cuman pakon han di-ék ata nyan, nyoe lôn tuan pih saban that-that kon bak tarikh nyang patah. Kon bak tarikh, kon bak tarikh patah. Mungkin nyan le ureuëng jeuet bri kupasan penjelasan teuntang pakon hana ék. Lôn tuan hana muphom soal lôn tuan kon DPR kan? Ya. Ha. Dan lôn tuan sangat that mengharapkan bendera buleuen di-ék watée Yusuf Kalla. Beliau sangat that berjanji, cuma pakon hana ék lôn tuan hana tuan. Karena lôn peugah bunoe hana saboh nanggroe dua bendera. Ya, ya, ya. Ha, hana saboh negara dua bendera. Tetap saboh. Ha, cuma andai kata watée 17 Agustus lé pemerintah Republik Indonesia cara damai Aceh, ban dua-dua di-ék cukup indah, han karu. Han karu ban dua-dua ék lagée zaman Wahid nyan. Ya. Hana karu. Ya, indah that-that, ya. Tapi hana ék, hana ék. Karena dianggap han jeuet saboh nanggroe dua bendera. Dua bendera, ya. Meunyoe peureulée geutanyoe beu-ék bendera bintang buleuen, berarti wajib peumerdeka Aceh nyoe secara berdaulat. Memang lewat nyan sebenarnya, lewat nyan. Tapi meunyoe geutanyoe MoU ka menyerah lam NKRI, bék lé nyang meurumpok bendera nyan. Ya. Berarti maka uroe nyoe tagerakkan kekuatan rakyat untuk tajak serahkan persoalan ideologi nyoe kepada rakyat, beu kheueh rakyat menerima keadaan Aceh lagée nyoe, ya, atau melanjutkan perjuangan. Ya. Nyoe keuh taserahkan bak ulama dan bak bangsa, baik dalam maupun nyoe nyang lôn peugah bak gurée, ya, pandangan gurée kiban? Meuharapan lôn tuan memang sangat taharap-harapkan lagée nyan, tapi di geutanyoe nyoe uleue beumaté ranté bak fitrah dengan cara bermusyawarah. Sabab Aceh nyoe hilang martabat, hilang segala-gala guna musyawarah. Musyawarah bersama, mudah-mudahan Aceh nyoe ke depan bagaimana. Aceh kembali kepada Aceh. Amin. Setahu tanyoe Aceh awai mak Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Amin. Nah, kan? Nah, cuma kembali kepada Aceh. Bahkan le that harta tanyoe di luwa mantong lagèe di Arab Saudi, geubloe tanoh li Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, geubloe tanoh li Habib Bugak mantong leupah luwa, nyan Aceh mantong Aceh. Ha, mantong Aceh mudah-mudahan le that nyang sejarah-sejarah geutanyoe ditinyok li sejarah tentang Aceh. Nah. Dan kemudian gurèe, nyan na tanoh Blang Padang nyan. Nyan kan di dalam sejarah Aceh, gurèe jeuet neucerita, peu kheueh nyan ka na milék dari pihak laén, atau nyoe mantong milék bansa Aceh sebagai hibah atau wakaf dari kesultanan? Nyan tanoh Blang Padang, setahu ulôn tuan, tanoh Blang Padang masa kesultanan nyan gohlom na meu-eu sertifikat. Hana sertifikat. Tidak ada sertifikat. Dan sultan nyoe boleh-boleh saja geuwakaf tanoh dengan tanpa disuratan oleh keluarga. Sabab di Aceh na lhèe droe ureueng. Nyang pertama, tuanku adalah sultan, nyang kedua teungku, raja, nyang keulhèe ulama. Dari tuanku nyoe, nyan deungon hana warisan kepada aneuk dari sultan. Sah-sah mantong geuwakaf. Maka tanoh Blang Padang geuwakaf kepada bansa Aceh untuk meuseurah. Ya. Tidak ada sertifikat. Tapi orang dikuasai oleh TNI. Hai, sepintas takalon memang lagèe nyan. Penguasaan, tapi bukan milik, ya. Sepintas takalon memang lagèe nyan di tangan TNI. Bahkan lôn tuan sendiri, Imam Kampung Baru juga, lôn tuan kalon lagèe nyan. Cuma masalah apa nyan milik TNI, pelan-pelan tu hana muphom. Ha, hana muphom. Mungkin akan taperjelaskan milik siapa. Ha, milik siapa. Ha, cuman nyang mewakafkan tanoh Blang Padang lah nyoe mantong na kuburan beliau. Karena Kota Banda Aceh jameun lampôh teubai. Kemungkinan uroe nyoe penguasaan TNI, bukan milik TNI mungkin. Penguasaan. Penguasaan. Mungkin hak pakai. Hak pakai. Hak pakai, hak pakai. Jadi nyoe bèk terprovokasi oleh rakyat. Mungkin di apabila bukan TNI di lapangan Blang Padang, entah bagaimana sudah. Ya, ya. Akan kekacauan. Kekacauan, bahkan na saboh musala geupeugöt lé Walid Bukhari, lé Walid Bukhari dari Kepala Kemenag awai musala melalui Pak Mawardi, Wali Kota Banda Aceh, termasuk lôn tuan nyang teurimong. Beliau lah yang jaga untuk tempat salat oleh TNI, yang jaga. Oke, jroh gurèe, mungkin untuk pertemuan nyoe sementara. Ya, insyaallah. Ka jeuet meunoe. Ya, ya, alhamdulillah. Cuma dalam closing, Ya. Peureulèe that lôn tanyong bak gurèe teuntang geurakan tanggai 24 buleuen 10 di Pidie. Ya. Kiban na doa, na peundapat, na saran bak gurèe? Ulôn tuan, peungeurakan nyang di Pidie tanggai 24 memang golom trok beurita bak ulôn tuan. Nyoe ka lôn peugah. Nyoe ka lôn peugah dan program-program akan dijalankan golom geujeulaih bak ulôn tuan. Bak lôn tuan sangat setuju bila guna tuan langkah nyoe. Subhanallah. Terima kasih. Ya. Lagèe nyan, syedara lôn, bansa lôn bansigom donya di luwa dan di dalam, terus seumangat. Teuntèe mandum uroe nyoe tabang dukungan, ya, deungon gurèe, deungon suku, ya, deungon para tokoh pimpinan, panglima wilayah, sagoe, dan mahasiswa, santri, ya, lôn harôh tameusaboh, ya, tameusaboh. Tapeukuat lom barisan untuk tapeurtanyakan hak-hak bansa secara nyata dan bèk lé na tipèe-tipèe deungon isu-isu dari produk MoU Helsinki nyan. Berarti MoU Helsinki nyan ka NKRI. Berarti uroe nyoe geutanyoe kiban cara peue keuh geutanyoe nyaman dan damai lam NKRI, nyoe keuh tapeugöt geurakan tanggai 24 buleuen 10, 2022 nyoe sebagai simbol. Simbol bansa Aceh bersatu. Simbol bansa Aceh di Pidie nyoe ka bergerak lom. Simbol bansa Aceh uroe nyoe di Pidie ka hana lé jak preh-preh janji-janji MoU Helsinki nyan. Jadi MoU Helsinki ka tamat. Hana lé meurusan ngon bansa Aceh. Karena nyan MoU Helsinki hanya kepentingan kelompok, hanya dinikmati oleh kelompok, hanya bereuforia oleh kelompok. Lagèe nyan mantong, lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.